Paula. Paula. Dali, ara takta. Palwa. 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 Paula. Palwa. Paulo. Palwa. Paula. Palwa. Paulo. Palwa. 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 Paula. Paula. Kani, ang atong duwa lain na sa siopaw, siopaw, siomay, Siupaw. suman, siomoy. Okay. Kailangan ang order ha. Siopaw, siomay, suman, siomoy. Siopaw, siomay, sioyong. Sayang. Siopaw, siomay, suman, siomoy. Okay. Ilan ang order ha? Trial. Siomoy. Dili, uy. Ang iyang ito mag-siopaw. Inanang order. Muhingin kong siomay, maangin mo yung suman. Ano yung order? Siopaw, siomay, suman, siomoy. O, sama na. Siopaw, siomay, suman, siomoy. Suman. Huwag kasabot. Siomay ang may tubag. Siomay na naman basa. Siopaw. Ang magkasunod-sunod ba? Siopaw, siomay, suman, siomoy. O, hindi ko. Siopaw. Siomay. Ana, sakto mo. Siomay. Suman. Suman. Sumoy. Kaya pa rin ha, okay. Siopaw. Suman. Kaya pa. Siopaw, siomay, suman, siomoy. Okay. Siopaw. Sumay. Sumon. Sumon. Ang sumon sa korte na, ipatawag as korte. Ha, okay. Siomay. Suman. Siupaw. Sumoy, oy. May makadaog ani ron. Alain na lang, balitas palwa, oy. Balitas palwa. Hindi. Palwa. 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 Paula. Palwa. Paulo. Paula.